Untuk mensupport belajar bentar, kalian bisa mengklik subscribe. lalu selamat datang di belajar bentar. Sekarang kita akan belajar Microsoft Office mengenai apakah bisa memasukkan gambar format AVIF ke produk Microsoft Office. Tentunya yang sering kalian gunakan yaitu Word, PowerPoint, dan Excel. Jawabannya tentu saja bisa. Tapi kalian membutuhkan dua hal yaitu OS Windows 10 versi terbaru dan AV1 Video Extension dari Microsoft Store. Pertama-tama kita akan mencobanya di Microsoft Word. Di sini foto ataupun gambar berformat yang AFIF kita drag and drop ke Microsoft Word. Seperti yang kalian lihat di sini, gambar atau foto tersebut tidak disupport. Jadi bagaimana caranya agar kalian bisa memasukkan format AFIF ke Microsoft Word? Caranya adalah kalian pilih picture pada tab insert, This device, di sini tentunya format AFIF tidak ada kalian pilih pilihan format, kalian pilih all file, dan kalian pilih format pavif. Kalian pilih insert, maka kalian sudah berhasil memasukkan format pavif ke Microsoft Word. Tentunya kalian bisa menggunakan tab kontekstual format layaknya format biasa. Kalian juga bisa mengkompresnya seperti ini. Sekarang kita coba di PowerPoint sama kalian pergi ke tab Insert, Picture, This Device, pilih format alfile. Dan kalian masukkan format afif. Kalian bisa memasukkannya di PowerPoint. Selanjutnya di Excel, tab Insert, Picture, This Device. All files, Aviv. Tetapi karena format ini masih baru, kalian tidak bisa menggunakannya sembarangan karena format Aviv ini belum umum digunakan. Karena membutuhkan dua hal yaitu OS Windows versi terbaru dan AV1 Video Extension dari Microsoft Store. Kita sudah pelajaran kita, terima kasih. Jika ada yang ingin kalian tanyakan, kalian bisa menulis pertanyaan kalian di kolom komentar. Jika kalian menyukai video ini, klik like. Kalian juga bisa menyebarkan video ini ke teman-teman kalian dan jika kalian belum subscribe, silakan subscribe agar kalian bisa menemukan video terbaru.